Lo kacharli ahin pen kopipi ale long unji? Lo kacharli joike ma? Lo kacharli angdeng along ko-an akesung dolo, mate ko-an akesung chetong nanglo? Lo kacharli bom apor ahut kopipi asonsi klempon nangji mate mathapon nangji? Lapente lo kacharli pen ko-an ajakong dolo? Lahaihui kachiniji aphansi nelitum non amat ladak nanghumri-iklo. Lasi aphrangsi kadokave North East Time Today News Channel along nangkelangdunver akorte ingjir lapen arat do-an aphan sitame kardom nangpajirpon-iklo, kardom. Nelimen Pansing Rongpi. Arnivang ason thakthak nanglitum nijang nihang Karbi Anglong arat aphan adap lapente arni kangsam abirta nangvanpi longver asonthotsi pini lethot tame nanglitum aphan isi klardak lapen kenangsot abirta nangvanpi-iklo. Non neli kedo lake ladak Korkanthi constituency keparlopon ladak Dongka Chingthu pusi pu. Ladak Dentaghat Longmirjeng College, labangso a-college alongsi nelitum abangke non amat ke ladak North East Time Today News Channel abitung pen nanghumri-iklo. Pini kopi athesi ladak kevang nangkok ma pulote, pulotangte lake nanglitum sitame chinilo, alangliphan RJ Bolon kelang pen sitame nanglitum kadokave ta chinilo. Chethan damsi nang alangli kai alamo. Alangli penang an kethek ason dopik lapen kachini ason ta dopik pusi nelitum birta arjulong mate birta riplong. Lahaihui lasi alangli kopipisi klembom ma lapen alangli kopi asonsi kethek kedo ma lahai aputhak klardak pen kachiniji aphansi nelitum nanghumri-iklo. Anparta ilitum chethan damsi nang. Kedamtang non labangso chiklo Aru achiklo niphai 24 arni haladak Bengaluru along isi a-program bilo, lahenlo. A-program amen lake Global Education Brilliance Award 2026. Labangso a-program haladak mate labangso award haladak Bengaluru alongsi padoponlo. Lasi hala Bengaluru along ilitum Karbi Anglong penta kemesen angthek mate kemesen abangphu aphan ingvaiponsi principal angbong kadokave principal angbong pen ingvaiponsi Karbi Anglong penta ilitum kachinghon nei akehai sir la alangli Doctor Bibison Rongpi, alangliphan sitame ingvaiponsi alangli kethek mate alangli kachini, alangli kethek kabuji kado ajoinesi alangliphan ingvaiponsi haladak Bengaluru along Global Education Brilliance Award 2026 halabangso along sitame alangliphan Innovative Principal of the Year pu labangso anong-e chepalongdunlo. Lasi lahaihui aputhak ilitum angton pen details kachiniji aphansi nelitum ladak an nanghumri-iklo. Lasi aphrangsi neli la nangpaklangponlang. Nangli la chepaklang tha tisa. Oh. Lahai henlo, lang-ik tha. Lake gift lo di. To tangte aphrangsi nangliphan son, nelitum North East Time Today News Channel abitung pen kardom nangpajir-iklo. Nangli son suri asai do sitame apor che-ensi nelitum along apor nangchipidun thek apot suri suri kardom nangpajirpon-iklo sir. Kardom. Tangte non abangke neli details thantelo, nangli le, nangli methang, nangli life story chethanpon-iklo. Kechengsi North East Time Today a-news atum aphan, abitung aphan, nehin pen akiro pi pajir-iklo, nanglitum ladak neli sai hem along an, nanglitum nangkehumri thek apot. Lapen neli kai alamo chethan ingtung, nanglitum nang-arjulo apot. Si kechengsi neli men pensi neli than pachiniponpo, neli men labangke Bibison Rongpi, lapen neli hem labangke Nilip havar, lapen neli hem abangke Vivi Rongpi pu arong, Chokihola along si neli hemlo, lapen neli ladak Longmirjeng College alongsi non amat principal in charge arpu abang neli klembomlo, ladak 2021 aningkan pensi neli ladak klembomlo. Lapen labangso college kedo labangke Korkanthi ahavar alongsi dolo. Lapen labangso neli kecharli alam pen le cheng pulo tangte neli ha bihek thihek pen alam chethan damlo pulo tangte neli ahoklo. Kecheng abangke Chokihola English School pensi neli pangchengponlo lapen aphi Chokihola along Don Bosco School do, Assumption English School, pu daksi neli kep angdeng an cheponlo, lapen det pen aphi neli 12, 11 lapen 12 angdeng abangke ha Tezpur Darrang College along, lapen hadak amatsi neli higher secondary angdeng lapen degree angdeng sitame hadak pensi chepa-un pon thulo. Adunthu abangke neli master degree angdeng aphan abangke Diphu, Assam University Diphu campus along pensi neli master degree abang chepa-un ponlo. Ladet pen aphi neli ako B.Ed angdeng abangke Diphu B.Ed College along pensi neli chepa-un ponlo. Lapen neli kacharli mate lo kethan anat alam chethan nanglo pulo tangte neli Saint Mary's School pu Diphu along do, Diphu Saint Mary's School along ta neli ningkan isi an bak than unlang. Ladet pen aphi neli Diphu along Dhonsing Terang pu High Secondary School do, haladak pen neli ningkan hini an bak principal arpu klemdunlang. Ladet pen aphisi neli ladak 2021 aningkan abangke dak Longmirjeng College along neli vanglo. Lahenlo. Tangte, akehai sir, nangli haladak Bengaluru along Global Education Brilliance Award anong along pen nangliphan Innovative Principal of the Year pu anong-e nangkepi pajir pon thek lapen labangso anong-e kachelongdun pen ko-an nangning aronglo lapen kopi koson pensi labangso anong-e kachepalongdunlo? Than paklar pon tha. Isi nong-e pu apot kalanglo hoklo. Ining arong bong, ining arongpiklo. Lapen labangso anong-e kelong abangke neli kadokave itum Karbi Anglong arat jasemet itum Karbi arat atum ahirjumelo pusi neli pudamji. Lapen ining arongpiklo. Bonsita neli isi kematha dang lasonlo he. Ining arongpik puvoiphit sitame bang labangso anong-e nangpi ta isi abangke neli jitu neli jongjong kachematha dam abangke lapusonlo. Ilitum nong-e longchot pule ilitum ladak le kopi asai angdengsi neli keklem ma, hala abang dak le kangtonkok nanglo pu kali. Ansose si ilitum klem pon thu nangpo. Neli kopi asai angdengsi klem ma. Lapen neliphan nong-e along mata klardak pen dak ketok dolo, Innovative Principal of the Year pusi dak pulo, 2026 labangso aningkan. Lasi ilitum innovative pu halabangso alamthe pen amatsi dak itum chinivek nangji abang lahenlo. Non neli abangke ladak Longmirjeng College alongsi principal arpu klembomlo. Lasi neli sai abangke labangso college along kosonsi paprang thekji ma, kosonsi kepame nangji ma pu, lapen ladak ke-ongdung administrative akam laso bangso asai abang neli methang jongjong labangso arpu deng pen neli kecheklem nangji labang college kepachingthur nangpo. Lapen kaprek neli labangso college kepachingthur nangji pu along neli sai college asai angdeng pen akaprek neli keklem pon labangke lahenlo. Ladak neli 2021 aningkan pen amatsi kep angdeng atum aphan neli akejoi pen dak lo kethan pon do, mate free coaching. 2021 aningkan pensi dak Longmirjeng College along amatsi neli pi ponlo. Sitame neli labangso asai abangke neli 2021 pen chot kali, 2014 aningkan pensi labangso akejoi lo kethan abang neli pangcheng ponlo. Lapen chot ta kalisi ladak vanglo pu pen ningkan hini lo, pining pen an ho la nursing aphan, nurse kecharliji aphan labangso a-coaching neli pi pon, GNM lapen ANM labangso a-coaching aphan pining pen ningkan hini po. Lapen dothulang, nonke degree angdeng jongsi charliji le pulo tangte, non itum abangke la CUET pu labangso exam tok nangkok. Amatsi hala ta ningkan hini an pi ponlo netum. Amatsi kopi koson pen tong netum la labangso anong-e abang neliphan nangkelang, lahai nangkelang pensi isi abangke nangkepi ponlo bon pusi neli chematha. Athe la-anchot ta kalisi netum penang an ladak irui pen, netum labangso college along netum irui pen kapangthir asai tame netum klemklem alam era abangke. Lapen netum akemang abang lahenlo, non pirthe ke hako ason kalipinlo. Pirthe abang non abangke keter ke-er lahai si non abangke jumpik asonlo non abangke. Apotsi netum pirthe monit atum e-ok epran ta me nangji pulo tangte itum kaita kechepangthirjir si do nangji pu akemang pensi netum labangso college along sitame irui pen netum la bhomtir arni ni abang netum kaita kepangthir asai kedeng. Lapen nelitum isi kematha abang lahenlo, emethang ehem chepangthir chot chokche, emethang hem pen angtan sita emethang hemlo pu chematha pensi nelitum abang ladak a-college chot kalisi netum la Dentaghat la ahithi along sitame netum pangthir ponlo lapen pachuhet irui aphrang lo Dokmoka Municipal Board pen ta alangtum kepangthir asai patirpi si nelitum Longmirjeng College pen cherap nang pu alanglitum kachiningri ateng pen nelitum tame cherap chetudun longlo. Lason thakthaksi nelitum dak college pen, Sibsagar along nelitum college pen la excursion aphan damlo. Hula dak amata dak college pen Sibsagar along amata kepangthir asai lapuson ta nelitum kedeng dam ta dokok. Laso along abangke staff atum ta cherap chetu, lapen nelitum a-student atum ta cherap chetupik. Lasi neli jongjong chematha dam abangke labangso anong-e neliphan nangkangvai pon abangke neli methang as a principal kopi asai si keklem nangji ma, lapen akaprek jek isi keklem pon pulo tangte neli la lo kethan ta isi lo. Lapen non ason rat asai, jasemet itum kepangthir asai tangho, dei. Lapen jasemet kacharli na lapuson klem nangji, lapuson angdeng si itum lelo pulo tangte itum ansose kacharli paphrangji. Lapen pudamlo pulo tangte neliphan bang hatum nangpu ateng pulo tangte je lapuson asai angdeng abangke ke-ongdung a-principal atum abangke lapuson angdeng abangke, asai angdeng abangke klemkle. Apotsi labangke prekjeklo pu lason nangketheklong pensi halabangso anong-e abangke nangkepilo bon pusi atum ta nangpulo pen neli ta lason atengsi chemathadunlo. Si la-an abangke chinidet ta lason amen pensi anong-e abangke neliphan nangpajirlo, lalo. Nangliphan sitame nelitum North East Time Today News Channel ahin pen ta nangchoro piklo sir. Nangli lapuson kematha pon thek apot lapen osomar atum aphan kethan kepare pon thek apot lapen kepangthir asai sitame nangli penang an klem pon chepaduk pon nelitum sitame nangtheklonglo. Lasi nelitum North East Time Today News Channel ahin pen sitame nangliphan suri suri kardom nangpajirlo sir. Tangte non puthot abangke ilitum chethan damsi nang, la quality education pu labangso aputhak ta penang an atum kachinine do. Lasi kopi aphansi quality education pulo, labangso aputhak ta nanghin pen than paklar ponji ma? Chok. Quality education pu alam aputhak ne mata penang an itum Karbi Anglong along la cheroktok. Jasemet la toklang amo cheroktok amei along sitame neli than pon. Penang an adim ta than pon longlo. Pen ke-ongdung atum neli jongsi kechokche do tahai mene, hesa neli kachini dam ateng pute ke-ongdung atum abangke isi alo charli hem mate school lapen college along jongsi result mesenlo le pute, angthek jongsi mesenlo pute tangte labangso school mate labangso college mate laso kacharli hem abangke quality education dolo pusi monit atum matha chot eti. Sitame neli kachini dam ateng le pulo tangte ilitum last anchot abangke quality education kali pusi neli matha dam. Angkang thepik quality education pute neli jongjong kachini dam ateng le pulo tangte. Quality education pulo tangte kechengsi abangke ladak lo kacharli hem mesen nangji. Hini angdeng langdamlo pulo tangte ladak hala a-teacher atum mate lo thanbang atum amata mesen mesen lo thanbang si dak do nangpo. Lapen ladak a-osomar atum aphan sitame pathek pare nangpo, lo pathek ser nangpo. Lapen det pen aphi la-anchot kali si ladak lahai osomar atum mo ephrang alangtum lo kacharli tangdet pen mesen amonit alangtum aphan paman thek nangji. Lapu-an angkang kethe dokok jo. Apotsi neli jongjong kachini dam ateng pulo tangte quality education pulo tangte itum osomar atum ahoklo result abang la ta mevek nangpo lake. Result abang mevek nangpo lapen det pen result pen kacherapdun lok abang langdamlo le pulo tangte ilitum pamu heten de pu-etlo, lo kacharli hem ta mesen do nangpo, desk bench pen danglok mesen do nangpo, lapen ladak a-teacher atum ta mesen mesen a-teacher si do nangpo, thekreset a-teacher nangpo, osomar atum aphan ladak lo kethan abang pamesen nangpo, pathek pare nangpo, monit paman nangpo ladak, lapen school college along pen kopipi award sai si kedo ma, scholarship pen danglok alangtum aphan sitame palong pidun thek nangpo, lapen sorkar pen kopipi award sai si dak kedo ma, la-an sitame ladak school college ahin pen sitame cherap chetudun pen alangtum palongdun nangpo, lapen inut mate student atum mesen, inut a-or adur mesen lapuson paman thek nangpo. La-ansi quality education pusi neli la kamatha dam jasemet abangke. Lalo. To, choro piklo, labangso aputhak thihek pen nangthan dun thek apot. Lapen dothulang ilitum chethan dam sinang. La nanglitum non langdam nang, la nanglitum non kedobom present di, non ladak Longmirjeng College along, nanglitum labangso college along ko-an akesung angdeng nanglelo non? Labangso aputhak than pachini pon tha. Oh, chethan dam lote ding uji. kindi dak abang neli sungpik pule neli pudam kali sita, ahok lo ladak kachoro vek neli, neli kachoro angdeng masi neli pupo ladak Korkanthi havar abangke labangso college anchot lo bon a college masi. Lapen isi ning karong abang lalo dak Korkanthi havar along labangso college abang dak nangpado pen. Penang an ladak Korkanthi arat mate Korkanthi student atum abang di osomar atum abang dak avarsai abang longlo. Lapen nelitum akesung alam jongsi chethan damlo pulo tangte ahok lo, non abangke dak ke venture college lang di, non ason, provincialized college ho, government college ke kali. Apotsi nelitum akesung lang damlo pulo tangte ahok lo. Itum dak abangke bainong abang nelitum ningkan isi pen batai isi lapusonsi nelitum ba batai hini lapusonsi longpon. Oh. Lahenlo jasemet abang itum akesung abang. La-an akesung lo di alam abang. Labang nelitum abang hedi. Lalo nelitum akesung pu alam lo chethan damlo pute. Lasi lapen akaprek abangke lalo, non ason nelitum abangke venture college lang pen apotsi non nelitum isi angdeng dolang, registration pu, non nelitum mate la affiliation pulo, non lap keklem dam angdeng dolang. Lasi non amat abangke nelitum abangke lalo, osomar atum mata non abangke main exam jongsi semester exam tokdamji pute nelitum abangke non amat ke Thong Nokbe College ansi dam nangkok titi lang. Oh. Alam era abangke hedi. Amatsi non akesung abang lahenlo hala tovar abang ta asapso ajak ta dinglen dak kilometer 10 mate kilometer 12 lapu-an dak dokok. Amatsi, akesung abangke lahenlo sita kevangjilang arni abangke nelitum lahai akesung keboi pen sitame nelitum, prapjin pen jokponpo pusi nelitum mathaponlo lapen isi kachiningri abang lahenlo, sorkar pen sitame nelitum aphan jasemet la bainong abang le apor ateng nangpipo asonte hedi ho. La-an sosi nelitum akesung pen sitame jokpo pu ta neli mathadam. Lalo. Jasemet non amat abangke. Oh. Tangte non abangke nangliphan arjulong. Nangli PhD charlilo, lapen PhD un-etlo. Lasi la na, koloso komantu aningkan si nangli PhD ke-unlo, lapen nangli PhD charlibom ahut ko-an akesung dolo sir? Oh, ilitum laso alam abang klardak chini nangji. Ilitum non ason isi alam neli pu ingtung. Ilitum jasemet, ronglom lason mati ho. Ke-ongdung abang itum methang mata, karjudun long mate kethekdun long abang lalo. Ilitum doctor lo pulo tangte BJP theklo lasonsi mathadet ti. Sitame itum chini abang lahenlo, angton a doctor pule nang, angton BJP theklo doctor kali. Thik lason thaksi itum scientist pulo tangte sob theklaplo lasi pulo puta kali. A field dorep ke di. Oh, a field dorep apotsi non PhD alam chethan damlo pulo tangte ilitum, PhD jongsi nang unlo le pu tangte lake itum la doctorate a degree kelonglo lake. Lasi neli pudampo abangke ilitum PhD kecharli nai itum akrong hini do. Isi abangke ilitum la master degree angdeng untanglo le pulo tangte ladak, dak nang research keklem pen. Dak ningkan pho an dak doji. Nang isi bak topic nang dopo, laso aputhaksi nang research ritarlipo. La-anlo nang unlo le pulo tangte ladak nang, PhD abang nang ningkan pho abang patang thek pute anate nang nangmanpo lapen doctor pu nang chetok longpo. Lapen isi abangke, a PhD abangke lasonlo, nang rat asai keklem. This, rat asai keklem lapen nang methang experience pen. Kopine nang rat aphan nang klemlo, lapen nang experience piklo. Lapen nang lahai keklem kedam nang theklong pensi, nangphan isi ning kangsam pen bate nangphan experience kedo pen, kopine keklem dam mesenlo pu lason angthek kedo pen ta, nangphan, PhD pu labangso a degree nangpi un. Lasi halaso a degree aphan abangke, honoris causa pusi pu. Honoris causa PhD degree pu. Lasi halaso honoris causa PhD degree pu abangke, labangke nang kopi nang methang experience pen, nang kopine society aphan nang kopine keklem ta mesen pen pu halaso pensi, a PhD pen sitame nang doctorate pu nangphan, a degree kelong lapu ta long un alam er abangke. Lasi neliphan abangke 2024 aningkan neliphan, jasemet la kacharli anat ardi kipi. Kacharli anat ardi kipi pu amen pensi neliphan abangke, honoris causa la PhD degree abang neliphan nangpilo. Lasi nangpi abangke lalo neli 2023 aningkan, Delhi arongsopi along sitame neli hala isi anong-e chelongdunlo. Ladet pen aphi alangtum ta neliphan nang recognize lo. Lapen aphi abang ako birta longthulo. je honoris causa doctorate degree aphan sita nang inut apun kechak abangphu lo apotsi nangphan abang laso nong-e nangpiji pulo. Amatsi nangpivek abang ke Hessen International University pu, labang ke Germany along kedo a-university lo. Lasi halatum abang lasonsi anong-e pi adet tin sitame lapuson kacharli anat ardi kepi pu adet tin sitame alanglitum lapuson amonit chebisi non India along abang ke dak Delhi alongsi halabangso anong-e mate PhD degree abang neliphan honoris causa PhD degree abang neliphan nangpilo. Lasi neliphan abang ke ahokpet PhD kecharli aphan ke itum India adet along ke ningkan pho an nangkok. Lapen foreign country abang ke itum ne kachini ateng pute hedi ningkan hini kethom ne ningkan kethom ne an bak lo pute la-an bak apor nangkok. Sitame non honoris causa abang ke kopine nangli rat asai keklem dam kemesen pu halason keklem pensi neliphan abang ke honoris causa PhD degree abang ke nangpipon. Lalo jor si keduk kesung abang ke ave, muthe alanglitum kopi tong nangtheklong, neli keklem damlong. Halaso nangtheklong pensi halabangso PhD degree abang ke neliphan nangpilo. To choro lo klardak pen nangthan dun thek apot. Lapen neli eson nangarju ingtung, nangli kopi asai angdengsi nangli methang, nangli life along kopi asai angdengsi keklem chenglo, labangso aphuthak abang than pachin pon nate. Oh, ining kehang kedopik halaso ta bihek thihek pen ta hedi ho. Halaso ta MBBS doctor ta cheman kangtung. Sitame ne kopine la avi theklong te pherere. Amatsi lata kaphere si dolo ma charli ingtungtedet. Amatsi ardi chepipedet lapu ta. Lapen aphi thu abang ke ranger ta cheman ingtung. Neli he. Amar aphi mathulo ranger jongsi man pulote hili onai pu alam lo he. Ke hili ke pherepik. Kereng ke. Jo lapuson amatsi ajat non pu charli abang ke akemang ranger chemanji pute science si charli nai, ba doctor le chemanji sita science si charli nai pu, amatsi high secondary angdeng abang science si charlilo hedi. Pen ranger chemanji pute degree angdeng sitame chepa-un-nai pu laso kemang pensi charli ta charlilo. Sitame aphi abang ke lapu nangchelarbomlo jo. Amat keman kangtung ke doctor ranger pulo, non nangchemanthu abang ke dak ke principal arpu lapuson pena. Sita ahoklo neli keklem cheng pu abang ke kaprek thang asai ta ave sita ne la 2014 aningkan pen hedi ho. Ne kasomar atum aphan neli degree tangdet pen coaching kethan, lahelo neli life along ke sai angdeng keklem cheng abang ke lo kacharli anat. Lapen aphi abang ke neli school along kethandun pulo tangte Saint Mary School Diphu along. Hala dak henlo neli lo kethan kechengsi abang ke. Oh. Diphu along kedo Saint Mary School pu alongsi neli ningkan isi an bak dubon ne kethandun. Lahenlo. Ladet pensi ako high secondary hadak Dhonsing Terang School, high secondary alongsi neli ako principal arpu keklem. Ladet pen aphisi dak Longmirjeng College along kevanglo. Lahenlo. Neli sai angdeng pulo tangte. Oh, nangliphan sitame nelitum North East Time Today News Channel ahin pen ta nangchoropiklo sir. Nangli lapuson kematha pon thek apot lapen osomar atum aphan kethan kepare pon thek apot lapen lasi nelitum North East Time Today News Channel ahin pen sitame nangliphan suri suri kardom nangpajirlo.